Yoo, mediema alɔvolɛ. Ɛnɛ me adwelie mɔɔ me nee bɛ ɛlɛba yɛali la, mede ye duma kɛ, kɛ ɔde biala la, nɔhalɛ bavinde wɔ Nzema azɛlɛ ne azo. Kɛ ɔde biala la, nɔhalɛ bavinde wɔ Nzema azɛlɛ ne azo. Nɔhalɛ wɔ ɛkɛ la, ɔle ayile mɔɔ fane egyima mɔɔ bɛfɛlɛ ye Petroleum Hub mɔɔ ɛlɛba Nzema. Mɔɔ aleɛ kye a, nwolɛ edwɛkɛ yeka se, yeka se, yeka se la, ɔ muala kɔti, Queen of Nzemaland, mese nɔhalɛ biala mɔɔ wɔ ɛkɛ ne la, ɔbavinde. Kɛ yɛde Nzema azɛlɛ zo, yɛdayɛ muala mɔɔ yɛlɛ yɛ azɛlɛ la o, ewia ne muala yɛnze. Na nyɛvolɛ yɛlɛba yɛadɔ Nzema azɛlɛ ne. Wɔ abelɛ mɔɔ yɛdayɛ mɔɔ yɛdede azɛlɛ ne azo la, yɛnze nwolɛ hwee la. Ɛyɛ biala a, mese nɔhalɛ bavinde. Menli bie ɛlɛka kɛ Asabulokyia ama egyima mɔɔ ɛlɛba la, yɛlɛbɔ yɛagua. Yɛngulo kɛ egyima ne bara, yɛmɔ yɛdi aleɛ, yɛ nwo tɔ yɛ. Ɛhye ati egyima mɔɔ ɔlɛba la, yɛlɛbɔ yɛagua ne kyɛkyɛ. Abulokyi sonla ko biala ɛnle kɛ mɔɔ egyima ɛlɛba ye sua zo wɔ Nzema azɛlɛ ne azo a, ɔbaha kɛ kyɛkyɛ. La ati ɔbɔ yɛagua ne nehane a. Na kɛ ɔde biala la, nɔhalɛ mɔɔ wɔ egyima ɛkɛ anu la, ɔbavinde. Ɛhɛn. Nɔhalɛ mɔɔ wɔ nu a la, ɔbavinde. Mediema raalɛ bie, ɔyɛ program wɔ Facebook. Ɔlɛtea Abulokyia ama. Yɛɛ egyima ɛlɛba, Abulokyia ama ɛlɛbɔ yɛagua nehane, yɛɛ ɛlɛmbɛlɛ, yɛɛ dwɔmɔlɔ, yɛɛ edwɛkɛ dɔɔnwo. Mediema alɔvolɛ mɔɔ bɛlɛtie me la, Nyamenle bɔle ewiade, na ɔbɔle sonla ɔrale azɛlɛ ɛkɛ azo la, ɔmanle sonla ko biala adwenle nee nrɛlɛbɛ. Nyamenle kyɛ adwenle nee nrɛlɛbɛ la, medie medi a Nzema ɔmanle yɛ bie. Ɛhye ati, bɛmmamaa yɛtɔne yɛ adwenle ne. Nzema, bɛmaa yɛdwenle yɛhɔ moa. Bɛmaa yɛnlea debie yɛhɔ moa. Bɛmaa yɛdie edwɛkɛ yɛhɔ moa ansaana yɛabua. Sonla ko biala ɛnle kɛ mɔɔ egyima ɛlɛba ye sua zo a, ɔbabɔ yɛagua nehane a. Yɛwɔ Nzema yɛɛ Eni rale a. Yɛwɔ Nzema yɛɛ Adamus rale a. Yɛwɔ Nzema yɛɛ Ghana Gas rale a. Mediema nrenyia anzɛɛ mediema raalɛ mɔɔ ɛlɛtie me la, biza ɛ nwo kɛ ɛ diema anzɛɛ ɛ ra boni yɛɛ ɔlɛyɛ zɔhane gyima bie a? Ɛhye ati yɛɛ gyima ɛkɛ mɔɔ ɔlɛba la yɛlɛka nwolɛ edwɛkɛ o. Na tɛ kɛ awie biala ɛlɛka kɛ egyima ne mɔɔ ɔlɛba la ɔngulo kyɛkyɛ. Na ngyehyɛleɛ kpalɛ mɔɔ bamaa mɔɔ ɛzi la bieko ɛnrɛzi la, ɛhye ati yɛɛ yɛlɛka o. Ghana Gas nzɔne ngyehyɛleɛ arale nwolɛ a? Eni nzɔne ngyehyɛleɛ kpalɛ arale nwolɛ a? Adamus nzɔne ngyehyɛleɛ arale mɔɔ ɛnɛ Adamus mɔ Nzema mgbavolɛ bɛlɛku bɛ a? Ɛhye ati yɛɛ melɛka kɛ Nyamenle hyɛle adwenle nee nrɛlɛbɛ la, Nzema, ɔmanle yɛ bie. Mɔti bɛmaa yɛdwenle yɛhɔ moa. Yɛdie edwɛkɛ yɛhɔ moa, yɛnlea debie yɛhɔ moa, ansaana yɛaha nwolɛ bie. Tɛ kɛ gyima ɛlɛba yɛ sua zo, gyima ɛlɛba yɛ sua zo. Petroleum Hub ɛlɛba yɛ sua zo. Bɛse bɛdie 20,000 acres. Mɔti gyima bara yɛ sua zo, yɛ nwo adɔ yɛ. Tɛ mɔɔ ɛdi kɛ ɛdwenle o, mediema raalɛ anzɛɛ mediema nrenyia. Ɛdi kɛ ɛdwenle ngyehyɛleɛ kpalɛ mɔɔ wɔ gyima ne mɔɔ ɛlɛba la anwo. 20,000 acres ɛkɛ mɔɔ bɛlɛba bɛalie wɔ Nzema azɛlɛ ne azo la, ɛdawɔ muala ne o, mɔɔ wɔ sua zo yɛɛ bɛba bɛalie bɛabuke gyima ɛkɛ la, awie nee wɔ ɛradendɛ wɔ? Ngyehyɛleɛ boni yɛɛ bɛ nee wɔ ɛraha wɔ? Ninyɛ kɛ bɛha bɛhulo wɔ kɛ bɛfa wɔ bɛara bɛazie a? Wɔdwenle nwolɛ o. Asoo me diema mɔɔ ɛlɛtie me la, wɔdwenle nwolɛ o? Yɛmɔ yɛdi kɛ yɛdwenle nwolɛ a. Na tɛ gyima mɔɔ bara na yɛayɛ nyɛvolɛ ngome, na eza nyɛvolɛ anrenzɛnrenzɛ yɛ mmamalɛ mɔɔ yɛlɛfa yɛamaa bɛahɔ sukulu la. Tɛ mɔɔ yɛlɛka o, yɛlɛka ngyehyɛleɛ kpalɛ mɔɔ wɔ gyima ne mɔɔ ɔlɛba la anwo la. Mɔti amaa menli dwazo bɛka kɛ yɛ Abolokyi ama, yɛɛ bɛgua neha, yɛɛ bɛse zɛ, yɛɛ bɛnyia bie bɛdi la ati, bɛngulo kɛ gyima bara kyɛkyɛ. Abolokyi ama, ɔnam kɛ yɛze kɛ yɛ sua zo noko la ati yɛɛ yɛdu adenle a, yɛra noko la, yɛnyia gyima yɛlɛyɛ. Mɔti sɛ gyima noko ba yɛ sua zo na yɛ mediema ɛlɛyɛ bie a, yɛnga kɛ kyɛkyɛ. Na emomu kɛ yɛnlɛ gyima ne yɛara, ngyehyɛleɛ mɔɔ ba nwo, ndenle mɔɔ bɛyɛ ye boɛ, hospital mɔɔ bɛsi bɛamaa yɛ, sukulu mɔɔ bɛsi bɛamaa yɛ, amaa gyima ne ba a, na sɛ nwolɛ ewule bie ba a, ɛnee yɛaha kɛ yɛlɛ hospital yɛkɔ la. Nwolɛ bie yɛɛ muala kɔti yɛlɛka o. Na gyima awie mɔ ngua neha. Yɛɛ 20,000 acres mɔɔ bɛba bɛalie la, ɔle kpole somaa. Ɔzonle somaa. Ɔsiane ti a le kɛ, ewiade maanle ɛka mɔɔ yɛwɔ nu, ɛleka mɔɔ petrol wɔ, mɔɔ ɔle mgbole la, ɔndwu 10 acres. Ɛkɔ India a, bɛse ɔle 8 acres. Petrol gyima mɔɔ wɔ India la, ɔndwu 10 acres. Na yɛyɛ Nigeria. Na Nzema nrete ɛka mɔɔ to nyɔlɛ ɔtɔ ɛke ala ɛnwu ye la, yemɔ yɛɛ bɛva bɛalie 20,000 acres mɔɔ bɛ nye lie mɔɔ bɛlɛka, anee bɛdwazo a bɛlɛba bɛaha mgbamgba bɛahile awie mɔ la. Anrɛɛ bɛmaa yɛ adwenle ɛhɔ moa o. Na mese Nyamenle, ɔte nrɛlɛbɛ ne adwenle la. Nzema ɔmaanle yɛ bie. Mmamaa yɛtɛnla kɛ yɛyɛ dikpokun. Ezukoa ekyi bie mɔɔ bɛva bɛwuwula Anɔgya asa nu la, yɛɛ bɛdabɛ noko bɛdɛlie zo kɛ ɔdɔne Nzema azɛlɛ ne ɔva ɔmaa Akufo-Addo. Na yemɔ ɔva ɔdɔne ɔva ɔmaa nyɛvolɛ. Ɔdaye muala ne o, Anzebule Taya. Ezukoa muala mɔɔ bɛtu bɛbamaa ye la, nrete bie. Na bɛmɔ bɛanyia Nzema azɛlɛ ne azo nvasoɛ. Na Nzema ne ɔnlɛ menle ɔ? Melɛbiza mediema Nzemama o. Nzema ne ɔnlɛ menle ɔ? Nzema ne Anɔgya ye mgbanyima yɛapɛlɛ liele Nzema dole ɛkɛ ne. Mɔɔ ɛhye ati ɔlɛtɔne azɛlɛ ne yeava yeamaa Akufo-Addo a. Anrɛɛ bɛmaa yɛ adwenle yɛhɔ moa, mediema Nzemama. Anrɛɛ bɛmaa yɛ adwenle yɛhɔ moa. Anrɛɛ bɛmaa yɛ adwenle yɛhɔ moa, mmamaa yɛ adwenle yɛ ko. Nee kale bie mɔɔ bɛtɔ bɛamaa yɛ. Nee sua bie mɔɔ bɛsi bɛamaa yɛ. Bɛmaa yɛ adwenle amoziama anwo. Sɛ Nzema azɛlɛ ne, yɛ nenya Tumivolɛ Kaku Aka mɔɔ lumua nee mgbanyima rapele Nzema azɛlɛ ne dole ɛkɛ la bɛdɔndɔne ye a, anrɛɛ yɛdayɛ ɔbadwu yɛ nwo zo ɔ? Anrɛɛ ɔbadwu yɛ nwo zo ɔ? Anrɛɛ bɛmaa yɛ adwenle yɛhɔ moa Nzema. Na mmamaa yɛdwazo yɛka kɛ yɛ gyima ɛlɛba, yɛ menli ɛlɛbɔ yɛ gua ne yɛzɛhɛ. Ɛdawɔ muala mɔɔ ɛlɛka la, kɛti a yɛdwenle nwo a. Egyima mɔɔ wɔ Nzema azɛlɛ ne azo, ɛra anzɛɛ wɔanrɛra, ɛ diema boni yɛɛ ɛlɛyɛ bie a? Menli ekyi bie yɛɛ bɛgua egyima ne anu a? Bɛde Nzema azɛlɛ ne azo bɛdie Kumasi nee Accra nee Takoradi mgbavolɛ ezukoa na bɛava bɛawula nu a. Bɛde ɛkɛ ne. Bieko ɛlɛba mɔɔ bɛ muala kɔsɔɔti bɛfa bɛ adwenle bɛabɔ nu bɛayɛ ko na bɛazua Tumivolɛ Awulae Kaku Aka. Na yɛamaa ngyehyɛleɛ kpalɛ mɔɔ di mɔ ɔba gyima ne anwo bɛanyia bie bɛayɛ la, bɛndwenle maa ɔ. Anee bɛdwazo, yɛ gyima ɛlɛba, yɛ menli bie ɛlɛbɔ yɛ gua ne a, Nzema e. Nzema e, ewiade ne mɔɔ yɛwɔ nu la, kɛkala anyendɛlɛ ra o. Bɛmaa yɛduke yɛ nye, yɛbuke yɛ nzo. Na yɛdwenle yɛhɔ moa yɛnwu kɛ gyima mɔɔ ɔlɛba la, ɔbaboa yɛ anaa ɔnrɛboa yɛ. Na yɛgyakyi yɛ didikpokun ne mɔɔ yɛnyia bie na yɛdi a na yɛwie yɛndwenle nyema. Na yɛadwenle awie anwo la, yɛgyakyi. Egyima ɛka mɔɔ bɛmie mɔɔ, ei, bɛ nye lie, bɛ nye lie gyima na mɔɔ ɛra muala la, ɛnyia bie ɛyɛ ɔ? Kɛ gyima bara, na yɛ maame mɔ anyia bie ayɛ, na yɛ papa mɔ anyia bie ayɛ, yɛ akele mɔ, yɛ mediema, yɛ mma anyia bie ayɛ la, yemɔ yɛlɛka ɔ. Na tɛ kɛ gyima ne bagyinla ɛkɛ na nyɛvolɛ ayɛ gyima, na ɛra mɔɔ ɛlɛfa ɔ nwo yeahɔ sukulu eza bahye, banrenzɛ la, nwolɛ bie yɛlɛka ɔ. Nzemama e, yɛlafe a yɛdwazo. Nzemama e, sɛ yɛlafe bie a, bɛmaa yɛdwazo na yɛbuke yɛ nye, yɛbuke yɛ nzo. Na yɛdwenle yɛhɔ moa. Na mmamaa yɛdwazo. Yɛmaa gyima mɔɔ ɛlɛba 20,000 acres ne, ɔyɛ fɛ. Wɔdwenle, wɔbiza, wɔnwu ye kɛ menli mɔɔ bɛdede zɔhane azɛlɛ ne azo la, nienwu ɛka bɛkɛdɛnla? Bɛ diema la Queen of Nzemaland, mebava ye meazie ɛke. Kenle fofolɛ yɛbadoa zo. Na Nzemama, bɛmaa yɛdwenle yɛhɔ moa, mmamaa yɛdwazo yɛka mɔɔ yɛdeɛ yɛkulo la. Egyima ɔbɔ sua zo a, ebia ne kɛ mɔɔ gyima ba sua zo ɔngulo, na ngyehyɛleɛ kpalɛ mɔɔ ba gyima ne anwo la, yemɔ yɛ muala kɔsɔɔti yɛlɛka ɔ. Yɛ Tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa la, ɔse egyima ne mɔɔ ɔlɛba la, ɔnle kpokpo o. Na emomu 20,000 acres ne ɔle kpole somaa. Nzemama e, Tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa la, ɔse 20,000 acres mɔɔ bɛdie bɛava bɛayɛ gyima la, ɔzonle somaa. Ɔte a ɔ kunlu anyalɛ wozo ye. Sɛ ɔkɛyɛ boɛ a, 5 acres yɛɛ bɛva bɛstart gyima ne. Na sɛ gyima ne ɛlɛkɔ zo a, eza bɛava bieko bɛazɔ zo. Bɛdabɛ mɔɔ bɛdwazo a bɛse yɛ gyima menli bie ɛlɛbɔ yɛ agua no, awie mɔ ngua nwo. Na ngyehyɛleɛ kpalɛ mɔɔ bara amaa yɛ muala kɔsɔɔti yɛ nwo adɔ yɛ, anzɛɛ yɛanyia bie ayɛ la, yemɔ yɛɛ yɛlɛka ɔ. Meda sonla ko biala ase. Bɛ diema la Queen of Nzemaland. Mese, edwɛkɛ ɛka mɔɔ ɔlɛkɔ zo wɔ Nzema la, kɔde biala la, nɔhalɛ bavinde. Meda sonla ko biala ase. Kenle fofolɛ yɛbadoa zo. Ɛnyia video ɛhye a, send maa ɛ gɔnwo. Na mmayɛ adidikpokun. Tumivolɛ Awulae Kaku Aka hanle mekɛ bie kɛ, Nzemama, bɛmmamaa bɛfa bɛdɛ bɛnea bɛ gye. Mmato ezukoa ngetinli bie mɔɔ bɛlɛfa bɛamaa wɔ la ati, ɛtɔne Nzema na ɛfa ɛmaa nyɛvolɛ. Na kɔde biala la, nɔhalɛ bavinde wɔ Nzema azɛlɛ ne azo.